Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ang mga kataymang na agama Islam, aun kita ko nagrad patwa sin Supreme Council for Islamic Preaching and Guidance amon al-Majlisul A'la lil Wa'zi wal Irshad Tawi-Tawi Abunggaw. Piyag nakuran sa nambuok guru na to, mufti na to Sheikh Abdul Wahid Injo, Pazahallah, iban si President si Majlis Sheikh Abdul Ghani Alawi. In patwa nila, tungod pagpakwa lang tasin zakat, yan nakikita niya screen, nyari dampal pa lawa. Basahon ko nung na din hanga mga kapag-isunan si Majlis, yung pagzakat sin alta, suway mabot in alta niya halom sin hang katahon. Ini upat nga ibo, upat nga ratos kapatan tag 2.57. Ang pasya kaya wajiban magzakat sambil makaliw hataod niya. Diyan mo yung lang tain nisab. Bang siya mabot na maon, sambil lumiyo, at kawajiban na siya magzakat. Ini karwalong niya. In piyangayo sin sara sin agama nato Islam, hipazakat alta na to 2.5%. 2.5. Nikato, inaturan sin pagbahagi sin zakat alta, bang aun alta niya, naman yari, 14,442.57 sabil pataas, upama 20,000 in alta zakatan mo, bahagiun divide siya pa kapatan ini tusawi equals 500, bali in zakat sin kawang nga ibulong niya 500 pilakda. Ito, ini kaupat in 14,442.57 yan, kaya si hahalga price in silver world market as of May 12, 2020. Pusya na nasindua kakuruhan na to. At patuay ni kiyawa nila halka sin pilak. Salmalum kato in pagzakatan, alta zakatan, athman. Yan in athman, amo na in pilak iban simbulawan. Pus amo pa iban sim ini al-hayawan as-saimah, mga buyan, iban sin az-zuru, mga panghiyanom, iban sin tijara. So amo ti mga zakatan. Kung saan ang bukmano siya ini, Abu Muhammad Khalid Omar, bianangad di ati ko ini Indonesia na isab, nagpako siya sin kabtangan niya, yan niya siya butin dalil. Basta nung naan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min qawlihi li Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, wa laysa alayka shay'un yani bidh-dhahabi hatta yakuna laka 20 dinaran fa idha kana laka 20 dinaran huwa hala 'alayha al-hawl fa fiha nisfu dinarin fama zada fa bihisabi dhalik. Ang hadis din Rasul sallallahu alaihi wasallam, mayroon kawajiban mo zakatan uno na pangalta bulawan mo sa hingga bang siya mabot kauhaan dinar, bang aun na alta bulawan mo kawan dinar, o siya abutan siya hang katahon, doon kayo mo na wajib na zakatan. Tina ini tunga dinar. In 1 dinar lang niya, among gold coins, 4.25 grams more or less. So in 20 dinar, equivalent siya pa 85 grams of gold more or less. Pos 85 grams times niya pa 2.647 pricing gold per gram, tinakudanan siya 224,995 pesos, kulang labi. Wala alam. So bang haka niya, puslang na in short, subay mabot in alta ini 200,000 pesos more or less ang pawajib in zakat. Berado di kulong nakaingatan, hauno nakabak ilmo in nagpato hapatta yan. Maap sa ribo-ribo maap, nagpabuntol at jasing kalaungan. So nakitaan niyo kung in ilayo. Imbis sara si Majlisul A'la Bunggaw, pilak
ingkiyawaan nila. Tini among kimat simpilak. Halka biyayaon. Imbis sara niya ini, halka simbulawan. Usang pa na asal di na sadya magsibo. Imano sa inyo, sa magradya, wayron panabot niya patwa. Wayron panabot niya patwa. Misa napikhi. Wayron panabot niya, bos yari hababa, inibiyotang niya pa ini anok talibin. Inamang kitab sin Mazhab Shafi'i. Pero kanang wayron panabot si mano sa inyo, sa magrad, ianon niya, pabuntulon niya basing kalawangan. Hauno rin din kalawangan hapatwa si mga ulama. Kung kalawangan din di, siya inalawang nagpaham. Yung biyabayta, kaya ahal ka sin pilak, sin silver, sa world market. As of May 12, 2020. So na rin din kalawangan. Imano si amo nag-ingat-ingat. Bus maon umubog magtipa patwa. Di niyan akita o ni Maraji. Referensya nagpatwa bang uno. Ang bianahay ni maglikawan bahaya itungon niya nalawong, siya inalawong. Pag pasibuon mo sadya, impilak iban simbolawan, di na magsibo. Sa limbis sara niya bulawan, imbis sara rin niya patwa, pilak. Tika imano siya, hindi magbasa kitab. Wala na kayatan, misan niya pabalis katon, tuwaron tong kiun ng kitab si Mazhab Shafi'i, Mazhab sin kayo ba ng Mazhab, in mawajib jakatan, itong din hamang Athman, in pilak, iwan sin bulawan. Pilak iwan sin bulawan, in Athman, amon jajakatan. Sa milyamod pa sin kaiwanan, in fulus, imana sin fulus, ini amo in coins long tahinang siya rin ha, tingga, at tawakan, tumba ka. Umato. Inikilap si mga ulama bang sa manjari jakatan tawakan di almuhim ikaw si mga ulama bang in fulus amon coins lang tahinang din hating kaiban sin iban tumbaga at mahinang siya amon currency ito rin ang mga wajib siya ni aun halkaan niya wajib siya jakatan pas nung takilap si mga ulama biya na sinama sa tabayaon yung sa tabayaon nakita nag-usal sin amon bulawan iwan sin pilak ini usal tabayaon paper money aura kini nakadiya uno-uning kalongan din di hapatway ni siya ilawng walang panabot niya wayon wala ko sadya ni sarahon tao kan paluagon tiyo ingkaw si Majlisul A'la ini misan ta ini taon haki din kaw si manusia ini tina maaf saribo maaf kuno basa nagpabunto dia sing kalawngan uno yung kalawngan in bag sa magrad patampalon niya yung rad niya bungon siya magbaya ini mang inrad niya rin di amuin halka simpilak na kaon na simpilak bayaon yat to kaon na sin akal bisan upamalong niya umiyan siya di na ikapag di mo manjari ini hikimat in halka sin inisab sin jakat papilak hawak to bayaw so bukun na in halka sin pilak hawak to bayaw sin halka si ama sa sin rasul sabi in dinar iban sin dirham ama sa sin rasul ang kahalka siya tinaing kauhaan dinar iban sin 200 dirham ang kahalka siya kanama yung butang sin sara amuin had tawakan nisab bang inrad niya rin dilong na impilak biyayaon hakasin pilak biyayaon sin hakasin pilak na kauna di na magsibo niyaba na to din hakasin pilak biyayaon kaunong pa sin akal inrad niya pagka inrad niya ni bisara niya bulawan bisara rin pilak nambog din ang mga tao na lalong yung mga mano si Beni mayroong kasabutan ni umubog magdi pa patwa sin mga kabuptihan na mayroon panabot-sabot niya. Na ingwa na ni pagkatawahan na dyan siya. Abu Muhammad Khalid Omar. Ala kulihal, yarin dalil. Supaya kaya yun
awalan lang namin na sunnah. Sabot din panagnaan dalil amun kan Ali bena sinasabot si Mano sa yaon. Ini karuan din kan Anas bin Malik. Tini anna Abu Bakr radhiyallahu anhu kataba lahum inna hadhihi faraidus sadaqatil lati farada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa fihi wa fi riqqati rubu ushrin. Irrikka rin di pilak. Fa idza lam yakun al-malu illa 90 wa 100 dirham falaysa fiha shay'un illa ayyasa rabbuha. Din siyabot din di 100 dirham illa 90 wa 100 dirham. Inya ang gatos kasiyaman dirham. Imana in dirham, pagbasa ko din dirham, pilak. In dinar, ang mana imbulawan. Ay likato, din kan Abi Bakr ibn Muhammad ibn Amr ibn Hazim, an abihi an jaddihi anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kataba ila ahli Yaman bikitabin fihi al-faraid was sunan wad diyat. وبعث فيه مع عمرو بن حزم فقرئت على أهل اليمن وفي هذا الكتاب وفي كل 5 أواكن من الورق الفضة 5 دراهم. Ini sabot. Ini biasa ko sadya kita ko sadya in hadis. Tinain pagzakatan hawak to na kauna to amulong ta in alta atau kan in sin in currency usal nila. Amun in dirham iban sin dinar. So in dinar bulawan, in dirham pilak. Yan. Ang kana hayaon in pagkimat, pagjakat, sabi wala na kita ko sa sin dinar man sin dirham, piasin ko sa sin nakauna, kimat ta sa jahal ka niya. Tinainisab niya bang siya mabot kawan dinar, abutan siyang katahon, matinisab. O sin dirham isab 200 dirham, abutan siyang katahon, matinisab niya. Posambil ini bista tawakan biwang si mga kaulamaan biyaon pa ini pa grams pa so nakusan na kita biyaon grams tina 85 grams bang hapilak bang bulawan ubos 595 bang hapilak. So yung pangasawuran dito biya na simpatwa sin Majlisul A'la Bunggaw tinakimawa sila halaga simpilak. Uno manjari in halaga simpilak biyaon in nisab sin zakat hiwotang halaga simpilak atau kan halaga sin bulawan. Ini khilaf masabi hayaon o mapag-iyan nawazil muasirah. Amin mga parakala masala bago kamasa na to biyaon. In mawsu al-fiqhiyah al-Kuwaitiyah yari volume kawan tagto yaon yung page niya doon gato sa naman tagpito yan yung kon nilang na zakatul awraq nakdiya tumun paper money biyaon biusalta uno man jari sa zakatan sa amo na ilang iusal si mano sa biyaon long na inna mimma la sakkafi an zakata fil awraq nakdiya wajiba tinawajib tinawaro pagsaksak wajib yung pagzakat tinazakatan in paper money. نظرا لأنها عامة أموال الناس ورؤوس أموال التجارة والشركات وغالب المدخرات والمدخرات. Tinasabab in paper money biyaon. Amo na in kamatauran ini sinsin tao. Din naman pag-usaha mga company mga tao at amo na ni usal ta biyaon. When kita nag-usal sin nakauna mun dirham iban sin dinar. فلو قيل بعدم الزكاة فيها لأدى إلى ضياع الفقراء والمساكين. Nabang ipamong tinati siya man jari zakatan kasi mga masala sin fulus o nakhilap si mga ulama tinamalawa aning kapatut si mga miskin iban si mga fukara iban si mga miskin. Malawa na di na sila kanilang zakat. So simbukon na bulawan biyan ni usalta. Pa-information Allah Ta'ala wa fi amwalihim haqqun lis-sa'il wal mahrum. Tinalta si mga taudayahan tinaong kapatut doon sin mga miskin o mga ngayo wal mahrum iba si mga miskin amon maluman sila mga ngayo wala siyama annaha asbahat umla naqdiya mutawadian alayha fi jami' anha'il alam wa yanbaghi taqdir nisab fiha bidhahab aw al-fiddah kita in mawsu'a fiqhiyya na pagkalong tain umla currency o salta biyaon muna in paper money katan alam
Nasubay in itakdir in nisab adhahab atawa kana fidda. Aman to. So aman lang tumatambal in kausin mawsu'a fiqhiyah. Yan. Tungod ini mga kataymanguran. Demikian nireko kimo Rabidatul Ulama Asuriyin, mga ulama sin Syria. Demikian nasabot nila nisab sin fidda. Diba ba nisab sin dhahab, nisab sin fidda. At niya 595 grams ng fidda ay in pilak. Ubos 85 grams in Bulawan amon khalis. Dinalawang simbahan sa Tabulawan katas. Damikian in fidda in pilak. So sa pilak katas at niya amo in khalis siya amon wero lamud-lamud niya. Tapos nagdihil siya misal. So pamalong nabiyan aon pilak mo khalis. Niya hangibo grams. Now si times mo siya 2.5 in guwa niya 25 grams fidda in jakat mo. So amo yaon. Nung tahapara kala ini sinagi mga kataymanguran. Hilap si mga ulama biasin ono in jakat sin paper money manjari siya hikimat halaga sin pilak atau kan halaga sin Bulawan. Ng mga ulama na sinasabot ti Dr. Husamuddin Afana kitab niya sa ulo na kanid zaka tina yung mga kamataw na lang ng ulama kan na Dr. Qaradawi, Dr. Wahab Az-Zuhaili, Dr. Muhammad Ashkar, iban kaiba ng mga ulama kasi mga Majma' al-Fiqhi. Tinain sila ang panabasa ko rin ng mga patwa sin ulama Azhar wala sadya kaya nga nandito bang isin bang akad kay kibarol ulama sin Azhar katan at tawakan aon din ang mga kaibanan nila wala kaya sulat dito kung naway na ako nagbutang dit at tinakil nila mu'tabar abiyayaon in nisab suway halga sin Bulawan sa bablong niya in pilak bayaw miyaba na tuod miyaba na in halga sin pilak tinabukod ba sin hamasasin Rasul sallallahu alaihi wasallam sabi na hamasasin Rasul in kauhaan dirham kauhaan dinar ang kahalga 7 sin 200 dirham ang kanahanisab kauha tiap mabot in sin mo kauhaan dinar tinama to in nisab sin wajib siya zakatan 200 dirham wajib siya zakatan sabi in kauhaan ni masin 200 sa tuma ang kahalga siya kung maibarat magbi so pamaong kambing ini so pama hanggatos kambing utang ta hanggatos kambing in halga niya kawaan dinar manjari mo siya bihon sin 200 dirham sabi sin hang kasibo in value nila kasibo in halga nila yan sabi ayaon miyaba na rin pahamasayat to sa pilpamasa na to biyayaon miyaba na in price in kimat sin pilak amun dirham amun pilak miyaba na siya ko na siya sin masa nakauna kanda hindi nakhilap yung mga ulama so wasang ko sadya in patwa sin mga ulama manasinaki ko Dr. Qaradawi Dr. Wahab Az-Zuhaili Dr. Muhammad Ashkar kitab na Abhath Fiqhiyah fi Qadaya Az-Zakat Al-Mu'asirah Dr. Qaradawi kitabnya Fiqh Az-Zakah, Dr. Wahab Az-Zuhaili kitabnya Al-Fiqh Al-Islami wa Adillatuhu, Dr. Husamuddin Affan kitabnya Yas'alunaka Aniz Zakah. Iban pa sin kaya mga ulama tinawala nila bilang in halga sin pilak at tinayamon hinangon nisab sin pagzakat bayaon. So magawa ng tainat to ini mga tumpukan panagnaan yung tumpukan na karwa tinidiyari nila biya na sin hawan hantay ni ini yari nisabul awrak naqdiyahu adna nisabain min adhab aw al-fidda tinain nisab lang na sin namon paper money yusal tabiaon
wa adna nisabain min adh-dhahab wal fidda. Amuin sa baba na nisab sin dua sin dhahab pan fidda. Unim mababa din nisab amuin fidda. Amuin fidda amuin silver lang ta pilak. Wa bihadza sadara qararul majma' al-fiqh at-tabi' li rabitatil alam islami. Tinain qarar sin majma' al-fiqh majma' al-fiqh amun akadha rabitatul alam islami iwan sin qarar sin hayatul kibarul ulama Saudi iwan qarar sin ikhtiyar sin lajnatud daima iwan Syekh bin Baz jari nila lang wadhalika mura'atan li maslahatil fuqara. Tinamun sabi sin maslaha yakad nila imaslaha sin mga miskin at takdir bi adna nisabain anfa lahum. Tinamun hitakdir mo ikimat mo in sa baba na din hadwa nisab labi matao din mumpaat kanila ha mga miskin idbihi tajibu zaka ala akbari adad minal muslimin. Tina ha para kala yalong na mawajib lang na in zakat ha kamatauran kan sa lago bilangan si mga muslimin. Tina benasin patwa si ibalik ko mato pa unahan. Benasin patwa sin Supreme Council ini. Tina mga onsin mo ang putagupat nga ibo labi putang tanang puta ang putagupat nga ibo 500 ang putagupat nga ibo 500 tina den ha mga mabilang nakaw atau kang kawajiban nakaw magzakat. Kawajiban nakaw magzakat. Atin niya aw mumpaat ha mga miskin. Yan ini pangatod nila. Ha pangatod lang tasing kaibalan ng putagupat nga ibo atau ibutang tana o ng putag 5 nga ibo mo pataason ta na ang putag 5 nga ibo mo waktu tabi yaon ang kaibalan takang putag 5 nga ibo sa di pa mamamarihan kanila mamarihan kanila in ng putag 5 nga ibo. To ha pangatod lang tasin kaibanan ulama. Sa pangatod sin kaibanan ulama inang putag 5 nga ibo tinya den mga mabilang nako sin lang ta takapagdaya. Sabab sin amang kumakapakuha zakat kanya aw mumpaat malago mumpaat ang mga miskin so pamalong ta biya sin yaon ang kawang ibo mo tinya gumawa 500 pilak ha mga miskin ang mga nag-iibadat ng miskin malago na 500 pilak. Malagaw na 500 pilak at ina kabihan na kasto nila. So matin aki balik kita mari. So inagkaralong tasin amoy manjari inisab sin zakat ha fidda amo na in majma'ul fiqh al-islami iwan sin kibarul ulama Saudi iwan sin lajnatud daima Syekh bin Baz iwan sin kaiwanan kaulamaan. Sabab matin tinamalag imumpaat pa mga miskin. Aw din siya ti Sheikh Muhammad Salih Al-Munajjid yan ba haba tuod sa mari kita magtipa points in kuan niya tiniinyarilong niya ano to tinain nagpamong amon subay hikimat pa halga sin pilak hikimat siya pa sin pilak imaksud nila rin dito inisab lang sin fidda mujma'un alayhi. Inisab sin fidda sin pilak ijma yung mga ulama katan pat madhab. Ubos demikian sabi to bis sunnah al-masyhura sahihah sabi siya sunnah. Iman in takdir an nadaktir bihi anfa'lil fuqara. Tinya malagum paat niya aun mo labiin kabumpaatan niya pa mga miskin. Sabing kamataural lang taamuin mga muslimin takasin iwatang tanabi asing kimatang putag 5 ibo tawa kanang patagupat ng ibo 500 tin makapagjikat sila katan. So karihila ning mga muslim amuin miskin. Ang palong na in nagpamong tinasway hitakdir pa ikimat siya pa bulawan tinain in hudja nila rin dalil nila in harang asim bulawan lang na thabit lam yataghayyar katiran khilaf al-fidda. Sabi harang asim bulawan hindi masing siya bayaon. Wala siya napinda kung biya sin harang asim pilak ana sinasabot ta. Yan.
Sabin hakasin bulawan biya tiyo da siya kimo din naman sa sinraso pabiyaon kung biasin pidda kung biasin pilak na malayo tuod in Q-an niya. Malayo tuod in Q-an niya. So ang kanna in mas alay ni bis ila khilafiyah. Ini sambil nasabot niya rihay karway ni then ha mga nawazil muasirah. ومن مسائل الخلاف السائغ بغض النظر القول الراجح في نفس الأمر. Amo ini maksud di Syekh Munajjid. So ang kana mga taymang huda agama Islam. Benasin aki ko in parakala patwa sa mga ulama. Yung mga ulama wala sila namutput sadya kabtangan piangadji nila to din nila ko lang kanan awning khilaf ala kulli hal mangsupama in ikaw tidak matto ko pakausin kay banan ulama long ta di komig den ha ni sabsin pilak sabsin penasin agi wala na pinda in halka niya astagfirullah dito kaw ha kimmat sin halka sin bulawan sababin halka sin bulawan ini wala sa napinda din naman sa sinraso sa palpabayao na tinapinda siya tinamaniyo da imbiyabaan niya inato ikaw pasin on ulama iya karamo yung mga ulama iya karamo sila nag-ijtihad sila demikian bang ko mato pa kausin mga ulama at niya labi abdal malago mong paat niya pa mga miskin hikimat mo siya halka simpilak misang palong tabian in halka simpilak yaon mihaba na siya sabab si malago mong pato supaya makapagsadak ka makapagsakating ka matarang muslimin inato mayroon sala na sabab si mga ulama bukun hawa napso nila iakaran nila. So amat in ikasambag na to patwas in ini kakuruhan na to abunggaw aron sila ti Sheikh Walid Abu Bakar ini piya kita ni amon kaulang kasi mga ulama amo hindi moon sila ha ini kimmat sin bulawan kita niyo man ha Facebook ki Sheikh Walid Abu Bakar Fazahullah tidak lilay na rin dito biayan malingkat ing kalilay niya biya sin agita amon tumpukan sin kaywanan ulama. So almuhim in rad na to dahin di piyasawa na to amo in kaw sinang bukmano sa ini Abu Muhammad Khalid Umar nanodsod siya patwa sa mga ulama awos ini wala siya nag-explain matampal wala sa kaulaw lagi mo din in kajahilan niya wala na kaingatan in din ha mga impilak din ha mga nisab jazakatan pero sin aki ko bang in rad niya rin di amo in longta in halka simpilak bihayaon di na siya manjari ipagnisab sabi si mababa na siya inato akad niya mga kaibanan ulama lang tabi sinasabot na to nakauna pagka ninrad niya pinagpakwa sa sin nisab simbolawan usang panaiyan niya ulong na nalawng wala na siya nag-research marayaw wala kulhal murat timbe mga kapasawa na to mahuli abang on himumangan ko bukom marayaw na naturing kako bang sa pamainhimumangan ko inikimudan ito rin ang mga adin ha topic sin Allah subhanahu wa ta'ala mahuli wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.